trafod mastectomi a phrosthesis ydw i yn y fideo yma. Os ydych chi'n wynebu cael mastectomi fel nes i o'r wynebu yn 2023, gobeithio bydd cynnwys y fideo mawrach yn eich helpu i'ch paratoi chi. Mi nes i gael lawdriniaeth a nes i ddim cael dewis i adeiladu'r fron gan y surgeon. Mi fu yn y drafodaeth a mi nath o egluro pam. Mae rei pobl yn dewis cael adeiladu'r fron yn syth. Mae yna resymau weithiau i beidio gwneud hynny. Os da chi'n wynebu radiotherapy, mae hynny'n gallu effeithio ar unrhyw waith ailadeiladu sydd wedi cael ei wneud. A maen nhw'n cynghori i chi ddisgwyl ac weithiau i wneud o ar ôl hynny. Felly, mae yna bosibilrwydd y byddwch chi'n byw efo phrosthesis beth bynnag eich bod chi wrach yn awyddus i gael ailadeiladu'r fron. Mae o'n rhywbeth fyswn i yn cael ei drafod os fyswn i'n dymuno hefo nhw eto, ond ar hyn o bryd dwi wedi penderfynu bod fi wedi cael digon o lawdriniaethau a bod fi ddim eisiau wynebu mwy. Felly, o ran yr lawdriniaeth ei hun, y mastectomi, nes i ddod drosti yn dda iawn, yn sydyn iawn. O'n i'n ond o'n i'n gallu symud, gwisgo'n o lew, nes i brynu lot o flowsus, bytyma, pethau chod i'r hawdd i wisgo o ran rhoi dros y fraich. Ond i fod yn onest, o fewn wythnos, o'n i'n ôl yn gwisgo dillad arferol o gennau, o'n i'n gallu gwisgo'n iawn. Mi fi sy'n gwneud yr ymarferion yn rheolaidd fel maen nhw'n argymell, mi gowch chi daflen o ymarferion i'w gwneud ac mae'n bwysig iawn eich bod chi yn ei gwneud nhw. Mi nes i o'r wynebu cael tynnu'r lymph nodes wedyn ac mi oedd honna chydig bach yn fwy hegar, chydig bach yn anoddach symud ar ôl honno. Felly mae'n dibynnu be yn union ydych chi'n wynebu mastectomi hefo'r lymph nodes yn cael eu tynnu neu ai dim ond mastectomi. Felly, ond yn gyffredinol, oedd hi'n lawdriniaeth, o'n i fewn ag allan mewn dydd, tynnu'r lymph nodes rhyw fath, o'n i fewn ag allan mewn dim amser ar ôl cael tynnu'r rheini, ac nes i ddod drostyn nhw yn dda iawn. Nes i ddim cael dreiniau i fewn. Os ydych chi'n cael dreiniau, mae yna bethau fel pocedi allwch chi gael i'w dal nhw tra ydych chi'n gorfod i cael nhw i fewn. Ond fi si'n lwcus iawn, oedd yn surgeon yn peidio i defnyddio nhw ac yn deud bod yr corff yn gallu amsugno y fflwyd i hun. Felly dyna ddigwyddodd i mi. A dwi'n meddwl bod fi wedi gallu dod dros yr lawdriniaeth o bosib yn gynt oherwydd hynny. O ran yr ardal ar ôl cael y llawdriniaethau, mi ydych chi reit ond mae'r teimlad yn dod yn ôl yn raddol. Mae gennau ddal rhannau o'r corff sydd yn wrth ymyl lle ges i'r lawdriniaeth. A mae hynny yn dod o'i heriau ei hun. Felly un peth ydy shafio, enghraifft. Mi nes i ddefnyddio electric shaver am gyfnod hir ar ôl cael lawdriniaeth achos bod chi'n methu teimlo yr ardal. Dwi bellach yn ôl yn defnyddio racer rwan, ond hefo gofal. Dydy o ddim yn rhywbeth, dwi rioed wedi torri'n hun yn shafio, ond achos bod chi ddim yn gallu teimlo ydy o fwy na y torri yn y marni, da chi'n gallu teimlo beth da chi'n neud, a felly mae defnyddio electric shaver yn help efo hynny. Hefyd, massajo dipyn ar yr sgar, lle mae'n bwysig gwneud hynny mwyn cael yr teimlad yn ôl. A dwi wedi cael chydig bach o draffarth hefyd hefo be maen nhw'n galw'n cording. Felly nes i orau mynd i gael cracio'r cording ma gen physiotherapydd. Os ydych chi yn sylwi bod yna rhyw dyndra yn y fraich, mae'n bwysig i chi siarad hefo eich tîm a bod chi yn mynd i'w gweld nhw, a mae hwnna'n rhywbeth dwi wedi gorfod cael, a maen nhw'n well ebyn hyn. Nes i gael dipyn o physio a dydw i ddim hefo rei yna ar hyn o bryd, beth bynnag. Mae o'n rhywbeth sy'n gallu digwydd ar unrhyw adeg. Mae gwneud ymarfer corff yn bwysig yn gyffredinol ac dwi'n trio sicrhau mod i'n gwneud hynny allai o ymarfer corff. Felly, o ran y phrosthesis, pan nes i gael y mastectomi cynta, hwn oedd yr phrosthesis ges i yn yr ysbyty. Mae o fel rhyw gwsyn bach, a mae gennych chi fatha rhyw stwff tu fewn, stwffing wadyn. A wedyn mae o'n un meddal iawn oherwydd ar ôl yr lawdriniaeth yn amlwg, da chi hefo toriad yna, felly mi nath nhw roed hwn i mi'n gynta. A mi nes i ddefnyddio hwn am dipyn amser, ac dwi yn ddefnyddio fo weithiau os dwi yn mynd i ffwr a bod fi eisiau gwisgo bra dros nos o bosib, os dwi fo ffrindiau yn rhywbeth felly. Ac felly hwnna oedd y cyntaf ges i. A wedyn
Ac dipyn ar ôl awdriniaeth, o'n i'n mynd yn ôl i fewn wedyn i gael mesur yn iawn a gweld rhywun yn yr ysbyty mwyn cael mesur ar gyfer bra. A hefyd cael mesur ar gyfer phrosthesis. A felly mae'r phrosthesis yn dod mewn bocs a dwi'n ei gadw fo yn hwn. Dwi wedi tynnu hwn allan o'r bocs a mae yn y dror fel hyn. Lle. Ond hwn ydy'r phrosthesis ges i gen yr NHS. Mae o'n un solats, plastig, reit drwm. Ac dwi yn defnyddio hwn. Mae'n rei siap da yn gyffredinol ac mae o'n gret o ran i roi yn yr bra lle. Ond maen nhw hefyd yn rhoi un gwag i chi fel hyn. Lle da chi'n cael hein a mi gawch chi pryd bynnag da chi'n ffonio, mi nawn nhw newid ac rhoi un newydd i chi. A mae hwn ar gyfer mynd i nofio, maen nhw'n rhoi hwn lle. Ond maen nhw'n cynghori chi roi fatha'r nettings na da chi'n gael weithiau mewn rhyw bacs pen da chi'n cael fatha i fynd i'r gawod, y peli bach net i mewn mwyn trio dal y siap achos mae o'n gallu disgyn am i fewn. Felly dydw i ddim wedi defnyddio hwn ar ôl i gael o. Dwi wedi ffeindio phrosthesis gwahanol dwi'n wedi ddefnyddio. Ond mae hein yn ddau ges i am ddim yn syth bin yn yr wythnosa ar ôl cael y lawdriniaeth. Ond dwi wedi talu'n hun i gael phrosthesis fel hyn. A Boost ydy hwn. Cwmni bach ydyn nhw. Mam a merch. Ferch wedi creu phrosthesis ar gyfer i'w ham a wedi droi o'n fusnes, ac maen nhw'n dda iawn. Da chi'n gyrru, nes i yrru am y cynta, a mi nes i oroi yrru o'n ôl oherwydd oedd o ddim y maint cywir. A wedyn nes i gael maint arall di yrru allan i mi. A maen nhw mewn lliwiau gwahanol, mi allwch chi chod gael un turquoise, ond dwi wedi mynd am liw sy'n reit debyg i liw croen. Peth da am y Boost ydy, bod o hefyd yn rhyw fath o blastig, mae o yn ysgafnach o lawar. Da chi'n gallu gweld bod yr gwacter i mewn yn y fo'n golygu na da chi'n cael yr un trymder yn y fron. Hefyd, da chi'n gallu defnyddio nhw i nofio, lle bod chi'n gorfod cael dau wahanol fel mae'r NHS yn rhoi. A dwi'n ffeindio wrth fynd i'r gym rhedeg neu marfer corff fod y Boost yn well o lawar oherwydd mae'r un gen yr NHS yn blastig a dwi'n ffeindio yn yr pan mae'n dywydd poeth, mynd i ffwrdd ar yngwyliau a gwrth wneud yma'n corff fod y plastig yn dueddol chwsu tu ôl yr bra lle dydw i'n cael y broblem yna hefo y Boost lle. Dwi'n meddwl bod hein yn ffantastig. Mae gen i ddau o'r hein. Dwi'n cadw un yn y bra ac un allan fel bod fi'n gallu rhoi o'n sports bra pan dwi'n mynd i'r gym. A mae'n handi hefyd wrth fynd i nofio. Ac o'n i hefyd yn gweld o'n handi cael dau o ran bod fi'n gallu rhoi un mewn bra du, un mewn bra lliw gola, fel bod fi'n gorfod tynnu ac newid. Dyn o ran y bras, dwi'n bersonol yn prynu bras, un bran, o'n i'n hapus efo fo, a dwi'n chwilio ar y we, a dwi'n cael yr un, a mae gen i lwyth o'r un. Felly, hwn ydy'r bra dwi'n i brynu lle. Ac mae yna boced, felly chi weld yn fan hyn. Felly, hefo'r Boost, os ym rai chi roi o mewn poced, beth sy'n dda hefyd ydy, mi allwch chi roi o mewn bra arferol. Mae hwn oherwydd fod o'n drymach. Diolch cweit yn gweithio gystal mewn bra arferol. Ond mae'r Boost, achos bod o'n ysgafn yn gweithio. Felly, dos ym raid i chi, nes i gael gwarad o'm ras i gyd, ond ni'n gwybod am y Boost. Felly, peidiwch ac agwaradwch bras i gyd os da chi'n meddwl trio'r Boost. Cadwch nhw'n chydig bach ac bosib nhw'ch chi deimlo bod chi'n ddigon cyffyrddus hefo fo yn erbyn y croen a mewn yn y bra arferol. Ond dwi wedi prynu rhain a well gynna i roed o mewn yn y bocad yn lle bod o'n yn erbyn y croen. Lle dwi jyst yn rolio fo fyny, yr un yma, a dwi'n osod o i fewn yn y bra ac mae o yn ffitio i fewn fel yna ac yn ail adeiladu'r fron. Fel yna, i mewn yna fo. A mae gen i'r un bra mewn navy ac mewn lliw croen.
a sawl un ohonyn nhw. Mae Asta yn gwneud post-surgery bras rhesymol iawn. Un o'r rheini nes i brynu, cwpl o'r rheini ar ôl cael lawdriniaeth. Peidio gwario ffortiwn achos da chi'n mynd i fod yn gwisgo'r rheini am byth. Mae Marks and Spencer's yn gwneud rhai bras. Dwi wedi ddefnyddio Nicola Jane. A mae yna gwmnïau eraill da chi'n gallu cael cyngor pen da chi'n mynd i fewn a cael eich mesur, mi fydd nhw'n rhoi gwybodaeth i chi lle allwch chi brynu'r rhai. Dwi wedi mynd ar y we wedyn a dwi wedi cael yr un bra, chwilio am yr brand a wedi cael am yn gwahanol lefydd wedyn hefyd. Felly gobeithio bod y fideo bach yna yn rhoi syniad i chi os ydych chi'n wynebu cael mastectomi a gorfod byw hefo phrosthesis, sut mae'n mynd ati i wneud hynny.